Ya, salam sejahtera, salam reformasi, dan salam perjuangan bagi kita semua yang dapat menyaksikan video dan maklumat saya kali ini. Saya menyediakan video kali ini bersempena dengan ulang tahun Parti Keadilan Rakyat, yaitu keadilan ulang tahun yang ke-22, yaitu pada 4 hari bulan April tahun 2021. Setelah menghadapi liku-liku perjuangan dalam 22 tahun yang lalu, Parti Keadilan Rakyat telah semakin lama semakin diterima, dan kemuncak penerimaan itu adalah di mana Parti Keadilan Rakyat telah menumbangkan parti yang memerintah selama 60 tahun, yaitu UMNO Barisan Nasional, pada 9 hari bulan Mei tahun 2018. Lambang yang digunakan adalah lambang keadilan. Karena pada masa itu, sebelum kita menyertai di dalam PRU yang ke-14, lambang yang dipersetujui bersama tidak diterima, tidak didaftar oleh kerajaan BN pada masa itu. Walau bagaimanapun, semua sudah bersetuju menggunakan lambang Parti Keadilan Rakyat. Maka kita sudah tahu keputusannya, maka keadilan rakyat telah menjadi kerajaan, yaitu Kerajaan Pakatan Harapan. Jadi pada masa itu, saudara, kita menanti-nantikan, ya, kita berharap, ya, terutamanya ahli Parti Keadilan Rakyat, yaitu keadilan, mengharapkan Datuk Seri Anwar Ibrahim akan menjadi Perdana Menteri, karena telah disepakati, karena telah dibuat perjanjian untuk Mahathir hanya akan memerintah buat sementara sebelum menyerahkannya kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tapi apa yang berlaku, saudara? Pengkhianatan telah berlaku. Ya, pengkhianatan telah berlaku di mana perjanjian ini dikhianati oleh puak-puak yang suka mengkhianat. Dan kali ini Parti Keadilan Rakyat akan bergerak bersama dengan parti-parti rakan, yaitu DAP dan Amanah, untuk sekali lagi masuk di dalam pilihan raya, termasuk di Sarawak dan juga Malaysia di dalam PRU yang ke-15. Kita sudah melihat, saudara, kerajaan yang ada sekarang adalah kerajaan pintu belakang, kerajaan tebuk atap seperti yang diakui oleh mereka. Jadi kita sudah melihat juga di mana kebobrokan berlaku, di mana tidak ada check and balance, ya, semak dan imbang di dalam mereka memerintah sekarang ini. Dan pada masa ini juga kerajaan Perikatan Nasional, yaitu kerajaan pengkhianat ini, tidak dapat membuktikan bahwa mereka ada mandat, ada majority di parlimen. Ini menunjukkan bahwa mereka sebenarnya bukanlah kerajaan yang dimandatkan oleh rakyat, dan seperti diakui sendiri oleh Perdana Menteri bahwa kerajaan PN ini bukanlah kerajaan yang diundi, yang dipilih oleh rakyat, tetapi kerajaan pintu belakang ataupun kerajaan pengkhianatan, di mana pengkhianat kepada parti masing-masing, baik dari UMNO, baik daripada keadilan, baik dari parti yang lain juga yang telah bersama dengan Pakatan Harapan semasa pilihan raya yang ke-14 dahulu. Dan kita dapat perhatikan bahwa walaupun kerajaan PN ini memerintah, tetapi kita tidak nampak negara-negara luar, ya, menyokong parti ataupun pemerintah sekarang ini. Hanya satu dua sahaja yang kononnya memberi sokongan kepada mereka. Dan kita lihat juga, ya, apabila kerajaan luar negeri lebih bersedia untuk memberi kerjasama dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim, di mana wakil-wakil mereka, ya, ambassadors mereka telah melawat Datuk Seri Anwar Ibrahim di pejabatnya di Kuala Lumpur. Ini menunjukkan bahawa dunia boleh menerima Anwar Ibrahim sebagai pemimpin Malaysia pada masa ini yang sepatutnya diserahkan kepada beliau di dalam seperti yang termaktub di dalam perjanjian Pakatan Harapan, tetapi dikhianati oleh
Perdana Menteri pada masa itu, yaitu Tun Mahathir, yang tidak mau menyerahkan kuasa kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim. Tetapi kali ini itu biarlah itu berlalu, dan saya percaya rakyat masih bersama dengan Pakatan Harapan. Karena Pakatan Harapan, yaitu Parti Keadilan Rakyat, belum memerintah Malaysia dalam arti kata sebenar. Dan kita tahu bahwa segala kerosakan-kerosakan yang disengajakan oleh mereka-mereka yang menjadi menteri pada masa itu, bukan semua, tetapi ada pihak tertentu yang mengkhianat mandat rakyat ini, sengaja merosakkan, menjadi anai-anai yang telah memburukkan nama Parti Keadilan Rakyat dan juga Pakatan Harapan. Kononnya Pakatan Harapan ini tidak baik, saudara. Itu disengajakan. Dan saya percaya apabila Datuk Seri Anwar Ibrahim, maka disinilah kita akan dapat menilai dan kita dapat melihat kepimpinan sebenar, yaitu dalam reformasi. Karena Parti Keadilan Rakyat bersama Pakatan Harapan yang sebenar adalah dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan saya percaya rakyat akan masih memberikan kepercayaan itu pada PRU yang ke-15 yang akan datang. Begitu juga di Sarawak. Kita balik kepada Sarawak, di mana di Sarawak parti pemerintah PBB adalah parti yang telah memerintah Sarawak sejak Sarawak merdeka lagi, yaitu sudah lebih daripada 58 tahun. Ya, kita mesti ingat, saudara, PBB ya bersama dengan rakan mereka di dalam sekarang ini GPS ya. PBB adalah abang adik ya, seperti abang adik dengan UMNO. Ya, selagi UMNO wujud, selagi itulah PBB ini akan sentiasa menyokong Barisan Nasional. Walaupun nama dia sudah bertukar, umpama ular yang bersalin kulit, tetapi ular, tetap akan mematuk di mana yang dia patuk-patuk, dan dia telah merampas hak kita, terutamanya di Sarawak ini. Ya, banyak Sarawak yang komplain tentang hak tanah adat mereka dirampas oleh company. Kita tahukah, saudara, company ini telah diberi lesen PL oleh kerajaan yang diketuai oleh PBB. Jadi selagi company ada di kawasan rumah panjang kita di Sarawak, maka disitulah lambang perampasan tanah adat kita, pemakai menua Pulau Galau kita oleh kerajaan yang ada sekarang ini. Dan kita juga tidak mau bersama dengan pemerintah ini karena kita tidak dibebani, ya, kita tidak dibebani oleh kroni-kroni, oleh company-company yang merampas tanah adat rakyat. Kita tidak mau dengan company-company yang begitu. Ya, selagi ada sesiapa yang bekerja sama dengan company yang merampas tanah adat kita, yang membalak dan merosakkan alam semula jadi kita, merosakkan sungai kita selama ini, dan kemajuan tidak dibawa kepada kita, kita kena tolak company ini. Ya, kita tahu company-company yang telah merampas hak kita, yang telah membalak di kawasan kita, tetapi tidak memberikan hasil kepada kita, yang bersekongkol dengan kerajaan BNGPS ini. Jadi oleh sebab itu, saudara, mari kita memberi sokongan kepada Parti Keadilan Rakyat, Pakatan Harapan di Sarawak ini, karena kitalah parti yang benar-benar bersih. 1 inci tanah kita tidak curi, 1 batang balak kita tidak curi, karena kita menyediakan pemimpin-pemimpin yang bersih, tidak ada kaitan dengan company-company yang merampas hak rakyat, yang telah berada di kawasan tanah adat pemakai menua rakyat. Jadi oleh sebab itulah, saudara, penting untuk kita mengetahui ini, bahwa jika ada parti yang bersekongkol dengan company yang mungkin datang ke dalam pilihan raya ini karena mereka mampu membeli undi, mereka kaya raya, mereka sudah tentu tidak ada masalah dari segi keuangan, ya, untuk membeli undi. Jadi oleh sebab itu, hati-hati dengan parti yang membeli undi, yang ada kroni di belakang mereka. Hati-hatilah dengan mereka, saudara. Kita kena tolak parti-parti yang ada kroni di belakang mereka, karena kroni inilah yang akan nantinya akan mengawal mereka dan tetap tidak mau lepaskan tanah adat yang dirampas daripada kita di kawasan-kawasan perladangan, di kawasan-kawasan pembalakan ini, karena kroni inilah yang memberi mereka uang, dan mereka tidak akan dapat lari daripada cengkaman kroni, dan sudah tentulah menyebabkan tanah adat tidak dapat dikembalikan kepada kita. Inilah yang masalahnya kalau
kroni menguasai parti-parti yang akan bertanding di dalam pilihan raya negeri Sarawak yang akan datang. GPS sudah tentu ada kroni mereka, dan ada juga parti yang lain yang ada big six di belakang mereka. Hati-hatilah saudara. Jadi kita di dalam Pakatan Harapan Keadilan, kita datang dengan tangan yang bersih, dengan bersama dengan rakyat, tidak ada beban di belakang kita, tidak ada kroni yang menguasai, yang cuba mencengkam kita. Dan apabila rakyat memberi mandat kepada kita, maka senanglah kita berurusan untuk memulangkan hak rakyat. Jadi bersamalah kita dengan Parti Keadilan Rakyat, bersama dengan Pakatan Harapan untuk diberi mandat pada masa yang akan datang ini dalam pilihan raya negeri Sarawak yang akan datang. Sudah tentulah kita berharap pada PRU yang ke-15, Pakatan Harapan akan diberi kepercayaan sekali lagi oleh rakyat. Dan kita berdoa semoga Datuk Seri Anwar Ibrahim akan memerintah menjadi Perdana Menteri kita dan akan membawa pelaburan yang banyak, karena banyak bukti rakan-rakan di luar negara, negara-negara luar negara mengiktiraf kepimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, dan apabila dia menjadi Perdana Menteri, maka rakyat di Sarawak juga akan mendapat tempias di mana banyak pelaburan yang bakal dibawa ke Sarawak. Dan begitu juga apabila kita diberi mandat oleh rakyat Sarawak untuk memerintah negeri Sarawak ini, maka kita akan memerintah dengan mengutamakan rakyat. Yang telah dirampas, kita akan berusaha akan memulangkannya kepada rakyat, dan kita yakin dapat melakukan perkara itu karena wakil-wakil daripada Parti Keadilan Rakyat, JAP dan Amanah tidak ada beban, tidak bekerja sama dengan kroni-kroni, company-company yang merampas hak rakyat. Jadi inilah yang kita perlu ingat semasa kita membuang undi, semasa kita mendengar kempen-kempen orang-orang yang datang kepada kita dalam pilihan raya yang akan datang. Jadi harap kita bersama-sama, kita bergerak bersama, bersatu, dan kita menolak parti yang telah merampas hak kita. Jadi bersama dengan keadilan, kita akan memberi keadilan kepada rakyat. Terima kasih, salam perjuangan, dan salam reformasi.